Muaj ib tug phooj ywg nug rau kuv hais tias nyiaj txiag khwv tau yooj yim, kev hlub khwv tsis tau yooj yim, yog ua li cas txoj kev hlub no yeej thiaj nrhiav nyuaj tag npaum li no, yog ua li cas? Kuv teb rau koj hais tias nyiaj, txawm hais tias koj muaj 100 lab hnub no, koj muab nws ua poob los koj tsuas yuav mob siab, koj rov mus khwv dua koj twb yeej tau ntau tshaj qhov ntawd tuaj lawm. Txoj kev hlub, koj muaj ib tug hlub zoo zoo, tsis hais tus zoo nkauj tus phem nkauj, tus loj tus siab, dub daum dawb, yog hais tias koj muab nws tso kiag hnub no lawm, ces tag nrho tiam no koj yeej yuav tsis tau nws los ib zaug ntxiv rau ntawm koj sab tes, thiab koj yeej tsis tau tham nws ib zaug ntxiv hais tias kuv yog koj tus hlub ib zaug dua, thiab kuv yuav tau tham koj ib zaug ntxiv puag koj lub xub ntiag so so. Qhov ntawm no yuav tsis tau lawm, es kev hlub thiaj yuav nyuaj tag npaum li no. Yog hais tias tsis muaj li no ces peb yeej tsis sib tso tsis sib nrauj li. Nyiaj txiag yog hais tias koj muab poob hnub no lawm, koj twb yeej khwv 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 rov tau ntau npaum li qub los yeej tau ntau tshaj qhov koj xav ntawd. Es peb thiaj tias nyiaj tsis muaj nqis npaum kev hlub. Kev hlub nws kuj yog kev hlub, nyiaj txiag kuj yog nyiaj txiag. Yog hais tias yus tsis muaj nyiaj yus twb yeej tsis tau hluas nkauj tham, yog tias yus tsis muaj nyiaj yus twb yeej tsis tau zaub mov noj. Qhov ntawm no, koj mus luab luag ib qho nqi, koj mus hais luag ib qho khoom los koj tsis tau muaj nyiaj, ob peb hnub koj mam tuaj mus them los yeej tau. Txoj kev hlub yog hais tias koj tsis tau nws thiab koj tsis yog tus uas neeg nws hlub tiag tiag, koj yuav mus qiv los rau koj hlub. Kuv hais rau koj hais tias qiv tsis tau ne. Zoo yam li yam khoom uas koj ntshaw ntshaw, koj hais tias kuv tsis tau muaj nyiaj, kuv qiv los yog tias kuv luab hnub no, tag kis kuv mam tuaj them. Koj twb yeej ua ntaub ntawv cia koj twb yeej nqa tau yam khoom los siv, tsis zoo pov tseg yuav yam tshiab kuj tau. Tus neeg koj hlub, koj twb yeej mus qiv tsis tau. Koj tsis nyiam koj pov tseg, koj yuav raug teeb meem. Qhov ntawm no yog qhov uas nws nyuaj rau txoj kev hlub. Yus tsis muaj tus hlub nrhiav nyuaj heev, yus tsis muaj nyiaj yus kuj tsis paub nyob, tiam sis koj rau siab ntso khwv ces koj muaj xwb. Txoj kev hlub koj rau siab npaum li cas, yog tias koj tsis yog tus neeg raug luag xav tais, raug luag nyiam, luag yeej tsis khem koj li na. Txoj kev hlub ua tib zoo tsam sib tso mob siab thiab nrhiav nyuaj, ib lo lus yuam kev ces tag nrho ib tiam li lawm. Mob siab tshaj plaws txoj kev hlub no, sib ntsib dua.